Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb lug kawm txug tug tsaj ntawv kws yog tug zov, yog tug zov ntawm nuav, hab yuav kawm txug dlaim dluab kws ho ntawm nuav. Es Moob muaj ob lu lug, peb yuav tsum tau kawm kom peb paub, peb to taub hab peb nkaag sab peb ob lu lug Moob. Thaum peb pum sau lu twg los kom peb paub, thaum peb nov has lu twg los kom peb to taub no na. Peb lug saib ho ntawm nuav, dlaim dluab nuav yog ib cov kua nplaum los yog Meskas hu tas glue no na, ces peb Moob hu muaj ib lu lug hu tas ziab no, ib lu hu tas zab no. Es peb saib txuas ntxiv. Ces lus has tas ziab ntawm nuav yog lug Moob dlawb, lus has tas zab nuav yog lug Moob leeg. Moob muaj cov lug kws yog ib khub los yog ib txwm hab ua ib nkawm has sib lawm no na, tab sis lub ntsab txhais ib yaam. Peb Moob no mas yog ib haiv tuab neeg, tab sis muaj ob pawg kws has lug sib txawv, sau ntawv kuj sib txawv hab, naav tsoog tsho los sib txawv hab. Tseem muaj ntau yaam kws txawv txaav nyob rua huv ntawm peb ob pawg Moob no hab no mas peb txhaj le yuav tsum tau lug kawm. Nuav yog ib txuj kev tshab kws qha ntawv has tas ib tug tsaj ntawv peb yuav tsum qha ob lu lug. Yaav dlhau lug le kws rau xyaa caum lub xyoo lug mas peb qha ntawv mas ib tug tsaj ntawv peb qha ib lu lug xwb, ces yog peb qha ua ntawv hab has ua lug Moob dlawb ces ntawv yog peb kawm lug Moob dlawb xwb. Yog peb qha hab has sau ua lug Moob leeg hab tug ntawv Moob leeg no ces qhov ntawd yog peb kawm Moob leeg xwb. Ces yog peb kawm ib lu lug xwb no ces txhais has tas peb kawm 50 feem pua ho ntawm peb kwv tij neej tsaa Moob xwb na, los yog peb kawm ib ntsaab xwb. Ces nub nua rua tod peb yuav tsum tau kawm ib tug tsaj ntawv ob lu lug es kawm kom taag nrho peb Moob cov lug na. Ces nyob huv tsev kawm ntawv qeb ib rua qeb rau xws le kws cov Hmong Immersion Program los yeej muaj qha ua lug Moob lawm. Ho tom high school los yeej muaj ib hoob qha ua Hmong Foreign Language, ib yaam nkaus le tom community college los yog tom college hab, mas yuav tsum tau qha peb cov lug Moob kws yog ib tug tsaj ntawv ob lu lug. Peb cov me nyuam txhaj le yuav kawm tau peb cov lug Moob taag nrho, es has lu twg los kom puab paub, sau lu twg los kom puab to taub. Es peb txhaj le khaws tau Moob cov lug, khaws tau Moob txuj ci hab Moob teej tug. Ces kawm ntawv Moob Latin, kawm lug Moob dlawb, kawm lug Moob leeg, kawm kuam peb sib paub, kawm kuam Moob dlawb Moob leeg sib to taub, Moob txhaj muaj kev vam meej. Es dlhau le ntawm qhov kws tas peb kawm tug ntawv Moob Latin nuav es kawm peb cov lug Moob dlawb hab lug Moob leeg los yog kawm peb ob lu lug na, mas kuv kuj nrhav tau ib tug qauv kws yog muab peb cov lug Moob dlawb hab lug Moob leeg coj lug moog sau ua ke, sau ua ib tug ntawv ib lu lug hab ib npe ntawv. Nplog has tas muab coj lug ua ib tug phaj xas kaas, Moob has tas coj lug ua tug ntawv ntsuab ntsaab, hab lug Meskas tas unified language no na. Es muab peb cov lug Moob coj lug unify, sau ua ke, dlhau ua ke, ua ib tug ntawv ua ib lu lug. Es peb lug saib ho ntawm nuav yom, kuv kuj muab sau rua ho ntawm nuav, kws peb cov lug Moob nuav mas tom lu lug Moob dlawb mas tej lu lug mas tub muaj lu lug Moob leeg hab lu lug Moob dlawb nyob ua ke hov lawm. Tom lu lug Moob leeg mas tej lu lug mas lu lug Moob dlawb hab lu lug Moob leeg tub nyob ua ke tod lawm. Ces qhov nuav yog qhov kws tas peb yuav tsum muab coj lug sau ua ib tug ntawv ntsuab ntsaab, es kwv tij neej tsaa Moob dlawb nyeem ces nyeem le Moob dlawb lub suab hab has le Moob dlawb cov lug. Kwv tij neej tsaa Moob leeg nyeem ces nyeem le Moob leeg cov lug hab has le Moob leeg suab no na. Peb saib ho ntawm nuav, ziab yog lug Moob dlawb, zaj yog lug Moob leeg, nqlug yog lug Meskas, nab kaus no yog lug Nplog. Ces peb muab saib rau ob lu lug nuav na. Ntawm kws lu lug Moob Dlawb qhov tas Zia no tes tub muaj Moob Leeg hab Moob Dlawb nyob ua ke rua huv lawm. Thaum kws tib neeg tsaa Moob Leeg nyeem ces nyeem ntsag tu xob has tug i ntawm nuav ca le tas Za no xwb. Tab sis yog kws tib neeg tsaa Moob Dlawb nyeem no ces nyeem tag nrho lu lug nuav has tas Zia no. Ces qhov nuav peb muab sau ua ib lu lug, tuab npe ntawv tuab tug ntawv sau ua ke le nuav ces nyag nyeem nyag lub suab hab has raws le kws nyag hom lug xwb no na. Peb lug saib huv nuav, Zia no yog lug Moob Dlawb, Za lug Moob Leeg. Thaum peb muab Zia coj lug sib txws rua Za los yog Za sib txws rua Zia ces tawm Zia tom nuav los yog tawm Za tom nuav. Cov ntawv kws xim xav xav nuav ces kuv muab cim ua ib qhov chaw ncu los yog kom suav dlawg paub has tas ub, hov ntawd lu lug hov muaj lug Moob Leeg hab lug Moob Dlawb nyob huv lawm no na. Ces thaum tawm tom nuav ces yog qhov unified language kws lu lug nuav yog tuab lus lawm xwb. Ces kws tib neeg tsaa Moob Dlawb nyeem ces nyeem tag nrho cov ntawv ntawm nuav has tas Zia no. Kws tib neeg tsaa Moob Leeg nyeem ces nyeem has tas Za no, nyeem ntsag tu los yog silent txhob has tug i no na. Ces qhov nuav muab peb cov lug Moob Dlawb hab lug Moob Leeg coj lug sau ua ib tug ntawv, sau ua ib lu lug hab sau ua ib npe ntawv. Tab sis Moob Dlawb tseem nyeem tau le Moob Dlawb lub suab hab has tau le Moob Dlawb cov lug. Moob Leeg nyeem tau le Moob Leeg cov lug hab has tau le Moob Leeg lub suab, tab sis ntawv yog tuab tug tuab npe hab tuab lu lug no na. Ces peb txhaj le has tau tas qhov nuav yog tug ntawv ntsuab ntsaab los yog tug unified language hab Nplog hu ua tas phaj xas kaas no na. Peb saib ntxiv moog. Ces ntxiv rua ntawm nuav yom, ces peb lug nyeem has tas kawm ntawv Moob, kawm lug Moob Dlawb hab Moob Leeg, ntawv txiv taab muaj 21 tug. Cov kws xav xav nyob hov ntawm nuav ces yog muaj lug Moob Leeg hab lug Moob Dlawb sau ua ke los yog tug phaj xas kaas lawm na. Mej saib le hov has tas ub, peb cov lug Moob yeej nyob ua ke sau ua ke le nuav, nyag nyeem nyag lub suab los yeej tau lawm no na. Es lub sij hawm thaum 1951 rua 53 ntawd mas cov txiv plig tuaj tsim tug ntawv Moob Latin nuav mas puab tuaj ntsug peb cov kwv tij neej tsaa, muaj ib tug moog ntsug cov kwv tij neej tsaa Moob Leeg Moob Ntsuab nyob, ib tug ntsug cov kwv tij neej tsaa Moob Dlawb nyob. Ces puab kawm peb Moob cov lug. Ces thaum puab kawm tau cov lug Moob lauj no ces puab txhaj le has tas ub, yuav ua le caag Moob txhaj le yuav lug coj tau Yexus txuj kev ntseeg, lug ntseeg Yexus na. Ces puab txhaj le tas peb yuav tsum tau tsim ib co ntawv rua Moob. Ces puab txhaj le tsim tug ntawv Moob Latin nuav ib tug ua lub suab Moob Leeg los yog sau ua ntawv Moob Leeg, ib tug ua lub suab Moob Dlawb sau ntawv Moob Dlawb. Raws le kws cov ib tug kws txuj los yog ib tug kws txawj hov ntawm Moob cov tub txawg tau qha has tas cov neeg tawv dlawb nuav puab tuaj mas puab xub xub tsim tug ntawv ua lug Moob Leeg rua cov kwv tij neej tsaa Moob Leeg nuav na, vim has tas cov Moob Leeg yog cov kws xub xub lug ntseeg Yexus txuj kev ntseeg nuav hab, yog cov kws ntseeg coob dlua nyob huv lub teb chaws Nplog thaum 1950 tawm ntawd no na. Ces peb lug saib cov tsaj ntawv ntawm nuav. Npo no yog ib tug tshab kws kuv tau muab ntxiv los yog muab khu rua huv lawm. Peb, kuv mam le npo, ho tug ntso ntawm nuav los yog ib tug tshab kws kuv tau muab ntxiv muab khu rua lawm hab. Tug nro ntawm nuav los yog ib tug tshab, peb tug nuav puav leej yog cov cim tab sis mas nwg ua tau le tug tsaj ntawv txwv hab no na. O, tug nuav yog tug o, no yog ib tug tshab hab, yog tug tsaj ntawv nam kws yog tug w, tab sis kuv muab coj lug siv ua ib tug tsaj ntawv txwv hab no na. Ces dlhau le hov tug xo ntawm nuav na, kuv kuj muab coj lug siv ua ib tug tsaj ntawv cim lawm hab na. Kuv tsi tso hov ntawm nuav tab sis kuv muab qha rua mej paub has tas tug xo nuav siv ua ib tug cim lawm hab, tseem siv tau ua tug tsaj ntawv txwv hab no na. Peb thaum kawm txug cov cim peb mam le lug saib has tas ua yog siv le caag. Nub nua kuv coj peb lug nyeem qhov nuav: npo, co, do, fo, ntso, ho, nro, ko, lo, mo, no, po, qo, ro, so, to, vo, o, xo, yo, zo. Tes tug npo nuav taam tau ib yaam le tug tsaj ntawv ob tug, peb muab coj lug hloov qhov chaw hov lossis coj lug sau ntsug tug hov. Ces yog peb yuav sau no po npo, peb sau ua tug npo xwb los yeej tau lawm. Es qhov nuav yog ib qhov kws sau yooj yim, sau pov taub hab sau sai. Tab sis yog peb yuav sau kom raws le lav kas hab sau raws le tug qauv los yog qhov standard no mas thaum peb sau txug ib lub npe los yog ib lug lug tseem ceeb los yog ib yaam dlaab tsi no mas peb tseem siv tug no po npo nuav. Qhov ntawd txhaj le yog tug qauv no na. Saib ntxiv moog tug do ntawm nuav, kuv muab tso taam tau ib yaam le tug dlo tom nuav. Yog peb yuav sau tug ntawv ntsuab ntsaab los yog qhov phas xas kaas no mas peb kwv tij neej tsaa Moob dlawb Moob Leeg yuav tsum tau lug siv tug tsaj ntawv nuav. Mas cov tsaj ntawv kws has lub suab Moob dlawb los Moob Leeg yuav tsum tau siv taag nrho. Cov tsaj ntawv kws has lub suab Moob Leeg los Moob dlawb yuav tsum tau siv taag nrho, mas peb txhaj le sau tau tug ntawv ntsuab ntsaab los yog tug ntawv lug ua ke ua ib lu lug no na. Thaum peb kawm txug lu lug kuv mam le qha rua mej has tas peb yuav nyeem le caag hab peb yuav sau le caag es txhaj le tau tug ntawv ntsuab ntsaab no na. Ntso ntawm nuav taam tau ib yaam le tug no to so ntso kws peb tug tsaj ntawv nuav. Peb tub sau ib tug xwb tub lug hloov tau le peb tug nuav qhov chaw lawm na, ces qhov nuav yog ib qho kws yooj yim los yog ib qho sai hab sau tau pov taub. Tab sis ib yaam nkaus le puas taab kuv has ntawd, yog peb yuav sau txug lub npe ib yaam dlaab tsi tseem ceeb peb tseem siv tug no to so ntso nuav. Tug nuav yog tug qauv sau ntawv, tug standard writing los yog sau raws le lav kas na. Ces tug nro tom nuav taam tau ib yaam le tug no ro nro ntawm nuav. Ces nwg kuj lug hloov ob tug tsaj ntawv lawm hab, yog ib qho kws peb yuav sau tau pov taub, sau tau sai, sau yooj yim. Tug o ntawm nuav yog ib tug nam ntawv, tab sis kuv muab coj lug teeb ua ib tug tsaj ntawv txwv lawm hab. Qhov nuav yog qhov kws has tas yuav has tau peb cov lug Moob kom ib nyuag meej has tau txhij txhua zog na. Ces lub sij hawm thaum kws cov txiv plig puab tau tsim tug ntawv nuav rua peb kwv tij neej tsaa Moob mas tseem tshuav qee lu lug, qho lu lug los yog ib txha lug kws sau lawm tsi tau meej hab ho has tsi tau peb cov lug Moob los yog ntawd, ces kuv txhaj le muab cov nuav lug ntxiv, muab khu. Mas kuv khu nuav mas yog khu cov tsaj ntawv ib tug, cov ob tug, cov peb tug hab cov plaub tug sau kom pov taub na. Hab ho ntxiv rua tug kws tas ho has tsi tau peb cov lug Moob los tseem tsi tau muaj no ces kuv kuj muab ntxiv lawm hab. Cov nam ntawv los kuv yeej muab khu, muab ntxiv lawm. Ho cov cim los yeej muab khu hab muab ntxiv me ntsis lawm. Es qhov ntawd yog qhov kws kuv khu es peb suav dlawg lug kawm hab lug saib raws le kws mej saib cov tsaj ntawv ib tug nuav xwb ces mej yeej pum tas nwg yeej tsi muaj dlaab tsi txawv txaav dleb, tsuas yog muaj qhov kws tas sau peb cov lug kom tau pov taub, sau tau sai hab sau yooj yim no xwb na. Es nub nua kuv coj peb lug kawm xaus le nuav es peb suav dlawg mam le kawm rua nub tshab tom ntej, ua suav dlawg tsaug.